Naithothok kaisa pandani bisingtwi koktisalo khlaijakha Chengkharu kamini Silver Jubilee panda. Koktisal sanjo jorao chati kwthar mwswngmani bisingtwi pandano chengsawi rwkha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma. Manjakha TTAADC ni kwcham EM Chandrodoi Rupini. Lai thangnai 1998 bisini 25th February salmario khajakmani Champaknagar Montfort amchaini Chengkharu kami. Naite naite taklai bisio bisi 75 sal kakha Chengkharu kami. Aboni bagwi taklai bisio khatung khajani bisingtwi khlaijakha Chengkharu kamini Silver Jubilee panda. Koktisal sanja jorao chati kwthar mwswngmani bisingtwi salnwini bagwi luajijak Ruphai bisi ter pandano chengsawi rwkha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma. Pandao narwai wngwi manjakha TTAADC ni kwcham EM Chandrodoi Rupini. Manjakha kamini chokdri Pradip Debbarma, kamiphang Komol Chandra Debbarma, Chengkharu kamini puila chokdri Pulindro Jamatia, kwcham kamiphang Bonomali Debbarma, Advisory Committee ni Chairman Sankha Debbarma akosong. Kwbangma kami chini Bharoto, Tripura hasteo 100 years, 150 years amtwi kamirokbo tongo. Kwrwi wngya. Kwbangma kamini bororok tabuknimo third world, tritiyo biswoni jugo onek agukjak kokrwi. Kintu mo kaisano kami, Chengkhuru kami, mo saka kamani onek karon tongo. Mo chemistry khaijak hai, dalukjak hai, kwbangma rastrorok, kwbangma amchairogo, kwbangma area ni, kwbangma country ni kaisa jagao nok huk tangkhai, mo city, mo area, tai kubini country ni sai, kubini city ni sai, bo onek sakao kabo. Tini thik mo Montfort area o Chengkhuru kami chengmani since 1998, tabuk 2023, Rukphai bisi wngya khaiba Silver Jubilee je celebration khai tongmani, tamoni bagwi o jaga o phaiya wngnai. Mo kami khainai rok Khowai ni tongo, oro phai kami khanai rok chini mo sodor ni bisingo phano yang sodor dokhin, sodor uttor, agi kaisa chini Jirania block ni kwbangma kamini oro phaiwi norok kwthalai nok huk tang tonglaikha. Nokni bisingo naithothok khaiwi kamini discipline no twiwi je aguk tongkha, obo kaisa exceptional. Kubini kamini slai mo kami onek agukjak. Chengkhuruni thik thik bini je meaning, Chengkhuru bini Kokborok bai wngkha pohor. Pohorni Ingreji normally chwng light, andaro kwlai tongphuru Chengkhuru phano lama phunugwi mano. Phungni 6ta ni simi o sarikni 5:30 jora sal chwngwi tongphuru sanja jora bahai wngnai onek borok uansuknairok uansugwi mano, onek borok uansukyarok uansuk maya. Sal hapani logi logi phungni simi sarik jora mo hayung, mo prithibini je kwbangma bono tamo hwnwi events rok sanja jora wngkhaino change wngwi thango. Mo jorao light rwnai, mo jorao pohor rwnai, jotto nogo chini agi hwnkhe kupi, kupi kaisano nok thaisao ganti nogo wngthung, nok kotoro wngthung, horo pohor rwo. Mo Chengkhuru bo pohor, pohorni means light. Sudu Chengkhuru kamino simiya mo amchaio. Tabuk nangkuk tongmani mo hasteni bwsarokni je jwngjalobo norok pohor wngwi bachadi. Chengkhuru bumung narwkmani obo sarthokota wngthung. Ang tini obono nongni thani ani message rwnani muchungo. Aboni swrai swkang kokti salphungo Chengkharu kamini bana tisaka Chengkharu kamini puila chokdri Pulindro Jamatia. Abo hai kheno Ruphai bisi ter pandano kitingwi koktisalo sapungno narwkjakha dalbidal games tei batailaimungrok. Chini kami, Chengkhru kami, obo chwng jodi kisisa laibumani naina thangkha hwnkhe nugo, school no base khai se chwng kintu oroni kami kamani. Chwng brother songno, father songno, oro sister songno chwng chini o nok ari tongthini chwng borokno karwi man glak. Tamni bagwi borok se o jagani yarwng, borok se obono kami songcha tini lama phunuknai, borok se chwngno yapri barnani lam phunuknai. Haini bagwi chini o kami school kaya hwnkhe chini kami achai manya. Jai hok, obo kaisa imangni mukthang hai wngkha, chwng kami mankha, tini 74 bisio phai songpaijak. Tamni hwnkhe ang kisa sana muchungma khai, chini o Chengkhru kami belai khe kung chuksajak. Chwng Chengkhru jodi nokha sakao nasik naikhe nugo, Chengkhruno kebo hamjakya kwrwi, tamni hwnkhe Chengkhruni mari pohor. Chini kami bo obo haino pohor wngjak. Chini hasteo chwng bolai saimano, tabuk phano chini hasteni kunu kami rogo chini kami tongma hai ang le nuhurjakya. Chini kami o tabuk sak jora 142 registered family, 560 members, tai joto kamini adong, adongjwk songno united. Chini moto se, whatever difference, we stand united. Chwng jeswk phano dal bidal ni background wngthung, chini chwng le thansa si. Obo wngkhe chini kamini moto. O kamini moto chini yaphango tong thangnai rok, je puila kami phang, Chaudhary, borok je chai thangnai rok, bwswk khe kotor khe uansugwi borok tabuk mwtai chai thangkha. Chwng borokno tini diporo pabo palaikha. Kha khammani kok, borokno tini maya, kintu borokni je uansugwi kwlangmani, obo tabuk nang tong le, tabuk nangwi tongo chini bagwi. Borok sao, salsa le chini o kami chwng sanai, Chengkhruno chwng pharsinai hwnwi. Abo hai kheno tini chwng sajak, chini chwrai khonai nai nai di, khorok bwswk chini graduate tong, chini oro medical student tongo, engineering complete khaijak tongo, graduate kwbangma porijakya abo hai, mane, kuchuk yakhli kajakya abo hai chwrai chini kamio kwrwi, motamuti chwng kwrwi gwnang. Chini je kaisa motoni uklogo tei kaisa moto tongo, non religious, non politics, non political, non religious. Obo hai raida no, by law no chwng twi tongnani belai khe tugo. Haiphano chini kamio chwng abono bo rwgwi riti niti twi tongo. Kok kai ahai, sajing anche swkang welcome speech Chaudhary saka, tai chini puila Chaudhary chini da Phulindra bo saka. Chwng agi 18 poribar twi puila o kami khaimani, Chengkhru kami. O Chengkhru kami je khajakmani abo bo kaisa boni history tongo. Karon anche swkang purbo bokta rok onek kok no saka. O Chengkhru kami bomtwi khe wngmani. Karon chini uansukmung khe obo hai sara prithibini bisingo kaisa Chengkhru kami kaisa udahoron sorup wngwi tongthok. Chwng Uttor Purbanchal ni bisingo chwng khobor nai naikha, para ni bisingo joto se 100% educated family hinwi mano. Karon chwng North East ni Mizoram, Manipur, Nagaland, mane para, chwng sohor no saya. Aboni bisingtwi chwng sai mano, o para wngkha kaisa rule and regulation bising tongo. Bharat ni Songbidan no rwgwi chwng o kami khajak, dhormo ni bo urde, party ni bo urde. Chwng kono particular, kono party ni bo chwng o party ni chini borok ba chini somorthon ni borok no chwng khobor rwo abo haiya. Chwng bibhinno somoyo bibhinno wngkani sorkar administration tongo, aphuru chwng bokno twino o para chengjago. Chwng tabuk muitu mano chini prothom para khanai, parani bumung chwngno khaphuru chwng bokno nuhunmani TTAADC ni chairman Ranjit, Doctor Ranjit Debbarma aphuru. Tini bo chwng bono khobor chwng khaimani, bono bo chwng tabuk o jorao bo chwng bono tabuk muitu mano. Karon chini para jokhon chwng o gana o tabuk current transformer gana o chwng puila chini para ni panda aro chengjago. Aro khaiye chwng khaiye chikonsa ang polythene swngwi tirpal swnglai chwng khlaimani. Aphuru education EM Rangendra Reang bobo phaijak. Ang tabuk muitu mano, kamini puila theke chwng tabsok jora 25 bosoro chwng utuputu babe jorito. Sukhe dukhe, karon chini kami wngkha bibhinno jati, bibhinno bhasha bhashi borok tongo. Karon chwng amswk khe priority rwdo o kami, karon o kami o chwng tongwi aswk khe tongthok laio, bujilaimani bisingtwi. Karon chwng kunu dhormo hinwi bo chwng sel ya, nasilaiya. Karon rajniti twi bo chwng kunu kena hingsa hingsi khaiya. Tei parshoboti para rok bai bo chini khub cooperation kaham. Abono chini naharmung. Pandani paithak phaising dangsa sakao narwkjakha dalbidal rwchapmung tei mwsamung panda. Chengkharu kamini Silver Jubilee pandano kitingwi kamini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung tei tongthokmung. Belbarini simi Probirni kokthum, Chini Khorang.